Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg mog thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Txuas ntxiv ntawm no kuv yuav los hais ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem thiab. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias Nkauj Ntxawm Hauv Tshuaj Tua Nroj. Yog li ntawd txawm kuv yuav tham zoo li cas los thov ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus los koom kuv thaum pib no kom mus txog thaum xaus. Nyob rau hauv teb chaws Nplog ob peb lub xyoos dhau los ntawd xwb, nyob rau sab qaum teb ces tseem muaj lub nyuag zos. Nyob rau lub zos ntawd Hmoob kuj nyob tsis tshua coob thiab, feem ntau yog cov Hmoob Yaj uas nyob coob tshaj plaws lub zos hauv. Yog li ntawd lawv muaj ib cuab yim neej ntawd ces ob niam txiv ntawd muaj tsib leeg me nyuam xwb. Yog li ntawd tus hlob ces kuj yog ib tug ntxhais, yog li ntawd tus ntxhais ntawd lub npe hu hais tias Nkauj Ntxawm no, tseem muab tis lub npe hu Nkauj Ntxawm no. Nyob rau xyoo ntawd Nkauj Ntxawm los kuj tab tom nto hluas nkauj thiab, hnub nyoog li 16 17 xyoos tab tom zoo nkauj ntxim hlub heev. Yog li ntawd Nkauj Ntxawm lawv cov me tub me nyuam los kuj yog tias tseem kawm ntawv thiab. Lawv tsev neeg los kuj yog ib tsev neeg uas txom nyem thiab ces niam thiab txiv lawv thiaj tau mus nyob xa nas, lawv tias mus ua xa nas yug qaib yug npua. Nyob li ntawm lawv lub tsev ces tsuas yog tias cov me tub me nyuam thiaj tau nyob tas li xwb, ho niam thiab txiv ces yeej nyob nruab liaj nruab teb ntau xwb. Tej thaum yog hais tias niam thiab txiv muaj hauj lwm ub no ces thiaj li los tsev xwb, yog hais tias tsis muaj hauj lwm ub no ces yeej nyob nruab liaj nruab teb nkaus xwb. Cov me tub me nyuam ces yeej kawm ntawv vas cas vas xuv ces vas xaum ces mam li, vas xaum thiab vas thiv ces mam li mus pab niam thiab txiv ua liaj ua teb nkaus xwb. Yog li ntawd lub caij ntawd los kuj tab tom yog lub caij ntuj nag thiab, tej hnub ces kuj los los nag tsheej hnub los muaj, tej hnub ces los nag ib pliag ces kuj yog tshav ntuj tsheej hnub los kuj muaj, tej hnub ces kuj tias tsis los nag los muaj. Yog li ntawd muaj ib hnub Nkauj Ntxawm mus kawm ntawv lub caij ntawd, hnub ntawd ces kuj yog ib hnub uas ntuj los los nag tab sis kuj los tsis loj thiab, kuj los nag tsis loj heev tab sis los tas hnub tsis txawj tu li. Yog li ntawd Nkauj Ntxawm thiaj tau mus kawm ntawv. Nkauj Ntxawm kuj tau nqa lub kaus mus kawm ntawv thiab. Lub caij ntawd los kuj yog hais tias tsis tau muaj nyiaj yuav hnab ntawv thiab ces ntawv los kuj tseem nqa ntawm tes xwb thiab. Yog li ntawd thaum mus kawm ntawv txog tim tsev kawm lawm yuav nkag ua ntej yuav nkag rau hauv tsev kawm ces yuav tau mus ntxuav taws, ntxuav tes ntxuav taws kom txhob lo av thiab ntxuav khau tej kom txhob lo av mam li nkag mus rau tsev kawm ces thaum Nkauj Ntxawm mus txog ntawd ces Nkauj Ntxawm tseem mus ntxuav taws nyob rau nram qab tsev kawm. Ces thaum mus txog nrad ces pom ib tug tub hluas tab tom ntxuav tes taws nrad thiab ces Nkauj Ntxawm kuj ua twj ywm tsis ntsia tus tub hluas ntawd li tab sis tus tub hluas ntawd kuj tau nug Nkauj Ntxawm tias, Koj tuaj ntxuav taws thiab los? no rau Nkauj Ntxawm ces Nkauj Ntxawm thiaj tau teb tias, Aw, yog mas. Ces tus tub hluas thiaj tau nug tias, Koj npe hu li cas thiab koj xeem dab tsi thiab koj nyob qhov twg tuaj? Nkauj Ntxawm thiaj li tau teb hais tias, Kuv lub npe hu Nkauj Ntxawm no, kuv xeem Yaj, kuv nyob lub zos Tsis Deb ntawd tuaj xwb. Nkauj Ntxawm thiaj tau nug tias, Es koj ne, koj lub npe hu li cas thiab koj xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj thiab? Ces tus tub hluas ntawd thiaj teb rau Nkauj Ntxawm hais tias, Kuv lub npe hu Yeej xeem Lauj no, kuv nyob deb tuaj tab sis peb tuaj nyob ze nrad kawm ntawv xwb no. Ces nkawd sib nug sib tham ntawd tag ces yuav txog siab kawm ntawv thiab ces nkawd thiaj tau los nkag nyias lub tsev kawm lawm. Nyob rau hnub ntawd tav su ces Yeej los yog tias tus tub hluas thaum sawv ntxov Nkauj Ntxawm mus ntsib nram hav dej ntawd ces Yeej thiaj tau mus nrhiav Nkauj Ntxawm li qhov uas nkawd tau sib tham ntawd. Ces hnub ntawd ces Yeej kuj tau coj Nkauj Ntxawm mus noj su ces kuj yog ib hnub ua rau Nkauj Ntxawm muaj kev sov siab los tias kev zoo siab muaj hluas nraug lawm vim hais tias txij kiag thaum yuav loj paub tab tias yuav loj tiav nkauj ntawd los ces yeej tsis tau muaj ib tug hluas nraug los tias yuav ua kev zoo zoo siab li ntawd rau yus li. Ces Nkauj Ntxawm los kuj yog tias zoo siab thiab sov siab tshaj plaws nyob rau hnub ntawd, thiab yeej muaj siab heev rau Yeej vim tias Yeej los yeej yog neeg zoo nraug thiab neeg loj siab zoo nraug thiab, tsis tas li ntawd los kawm ntawv siab rau yus thiab kawm ntawv keej thiab no ces kuj ua rau Nkauj Ntxawm yeej nyiam Yeej thiab. Ho nyob ntawm Yeej los Yeej kuj zoo siab tias ub, ntsib tus hluas nkauj uas ntxim hlub thiab tseem lus zoo rau yus thiab mas zoo siab tshaj plaws li. Yog li ntawd, nyob rau ntawm Yeej thiab Nkauj Ntxawm nkawd ces suav hnub suav hmo zoo zuj zus tuaj, zoo yam li lub paj uas tsuas muaj tawg ntsa iab zuj zus tuaj mus xwb. Yog li ntawd nkawd kuj tau ua nkauj ua nraug nyob rau ib lub xyoo ntawd yam sib hlub thiab sib ncog tshaj plaws li. Nyob rau lub xyoo ntawd Yeej los kuj yog hais tias kawm tag mos xya lawm thiab ces Yeej thiaj tau hais rau Nkauj Ntxawm hais tias Yeej yuav tau mus kawm tog nyob rau Suav teb. Thaum uas Yeej twb khiav ntaub ntawv tej tiav tag lawm ces Yeej twb yuav mus, Yeej thiaj tau hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, koj nyob ces koj tsis txhob siab deb rau kuv thiab. Ces qhov ntseeg hais tias koj tib leeg thiaj yog kuv tug, kuv tib leeg thiaj yog koj li. Txawm wb nyob nyob sib nrug los thov koj tsis txhob siab dub, txhob tso wb txoj kev hlub pov tseg, nco ntsoov wb tej lus cog tseg uas wb tau hais cia ntawd. Nkauj Ntxawm thiaj tau teb rau Yeej hais tias, Ua li, kuv mam li nyob tos raws li wb cov lus cog thiab txawm tias koj cia kuv mus lawm los thov koj tsis txhob siab deb rau kuv. Ces qhov ntseeg hais tias kuv nyob tom qab, kuv tsuas yog tos koj tib leeg nkaus xwb, hnub twg koj rov qab los txog ces hnub ntawd wb yuav sib yuav thiab wb yuav pib lub neej. Ces suav txij hnub ntawd ces Yeej thiaj tau ncaim Nkauj Ntxawm tuaj mus kawm nyob rau Suav teb lawm. Txij hnub uas Yeej Yim tuaj mus kawm nyob rau Suav teb, nyob li ntawm Nkauj Ntxawm ces ua lub neej kho siab khuav rau ub rau no. Yus tuaj txog kev lawv seev ub i, tuaj kawm ntawv lawv tsis xav kawm ntawv vim hais tias tuaj txog tsev kawm los twb tsis pom Yeej li yav tag los lawm. Mus liaj mus teb los seev ub i. Yog lub neej thaum tseem muaj Yeej nrog, mus ib txoj kev los ua ke ruaj rawv, hais lus luag ntxhi rau koj, koj hais lus ntxhi rau kuv. Nkauj Ntxawm thiaj li peem ua lub neej nyob rau kev kho siab twb los tau ib lub xyoos tom qab no. Ces muaj ib hnub, Nkauj Ntxawm lawv cov nus muag los yog kwv tij, me tub me nyuam lawv thiaj tau mus teb. Yog li ntawd, dua li cov ntawd ces tseem yau ces lawv kuj yog hais tias tsis tau ev kawm los tsis tau ev khoom ces lawv kuj yog tias mus teb ces yog tseem mus ko taw mus li ntawd xwb ces lawv kuj yog tias mus khiav khiav mus ua ntej tas lawm ces tseg tshuav Nkauj Ntxawm ib leeg lawv qab ev kawm thiab ces mam li taug kev lawv qab. Yog li ntawd, cov yau ces lawv kuj yog tias mus ua ntej tag lawm ces los txoj kev ntawd ces tseem nce nce mus txog puag saum ib lub roob ces kuj yog tias nto plaws lub roob ntawd ntsia rov tuaj sab tid ces lub kwj ha ntawd loj loj puag nrad ces hav zoov ntsuab xiab ces txog saud ntsia mas kho siab ntse xwb lauj. Tej kev thaum ub mas tej qho suav yaj li ntawd mas lawv yeej ua tej qho chaw so los tias chaw txo kawm pom li tias mus liaj mus teb los tej thaum nce txog saud sab sab ces tau so tso kawm tej ntawd no. Nkauj Ntxawm nce txog saud ces kho siab ces tshav ntuj tab tom tuaj ziab kho siab tias lub caij ntawd los tab tom yog lub caij luaj teb tej kab tswj sev los yog kab hlwv teb tej ntawd quaj nyuj qhawv ces kho siab lauj. Ces Nkauj Ntxawm mus txog saud ces Nkauj Ntxawm tias, Ab, cas kho siab luaj no, lam zaum no ib pliag seb. Nkauj Ntxawm thiaj tau zaum ntawd ces cas tam sim ntawd cas zaum ces cia li ua rau Nkauj Ntxawm nkees nkees tas zog ces Nkauj Ntxawm ces cia li tsaug zog lawm lauj. Ces tsaug zog ces Nkauj Ntxawm txawm tau ua ib tug npau suav tias ces Nkauj Ntxawm tseem tau mus ncig ib lub chaw los tias ib qho chaw ua si ntawd mas zoo nkauj tshaj plaws, paj hmab paj ntoo mas tawg ntsa iab xwb, me kab me noog mas quaj kho siab zim xwb lauj. Ces ua rau Nkauj Ntxawm tsis xav rov qab li. Tam sim ntawd kiag xwb ces ib tug niam hlob los niam ntxawm lawv zos hauv tseem tuaj mus teb thiab ces tuaj txog ntawd ces pom, ntsia no cas pom Nkauj Ntxawm tib tug tsaug zog khoo ntawm ntug kev ntawd ces thiaj mam tuaj tsa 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 ces Nkauj Ntxawm mam hnov los ces niam hlob ntawd mam tias, Koj mus dab tsi cas koj tuaj tsaug zog no na? Ces Nkauj Ntxawm mam teb tias, Ua thiab kuv mus teb kuv tuaj txog no kuv zaum no kuv nkees cia tsaug zog no lawm. No ces tus niam hlob ntawd thiaj tias, Yog ces mus teb os, tsam lig lig na. Ces Nkauj Ntxawm thiaj sawv thiaj mus nrog tus niam hlob ntawd mus teb lawm. Ces thaum mus txog teb ces niam thiaj txiv nug tias, Yog cas ces yog twb tuaj txog ntev tas npaum tsam no koj mam tuaj txog na? No rau Nkauj Ntxawm ces Nkauj Ntxawm tias, Thiab kuv tuaj txog tim kev ces kuv nkees nkees kuv tseem tuaj khoo ntsis tid no kuv tseem tsaug zog lawm. Ces niam thiab txiv lawv kuj tsis hais cas thiab ces lawv thiaj mus ua teb lawm. Yog li ntawd lawv twb nyob los tau ntev tom qab no thiab ces muaj ib hnub Nkauj Ntxawm rov qab mus teb ces rov qab mus txog qhov chaw qub ntawd, rov qab mus nyob qhov qub ces Nkauj Ntxawm tseem seev seev tias, Cas tshav ntuj nrig kho siab luaj no, seev seev txog nco xwb cas leej twg txawb lub pas pem qaum kev los tshuab paum ntawm Nkauj Ntxawm ib sab ntawd ces cas cia li ua rau Nkauj Ntxawm ib ce xob vog ces Nkauj Ntxawm tias, Ub, leej twg txawb kuv ne? Ces Nkauj Ntxawm kuj tsis xav dab tsi ntau thiab ces thiaj mus teb lawm. Ces nyob ntev tom qab no ntshe twb tau li ob peb lub hlis tom qab no ces muaj ib hmos Nkauj Ntxawm lawv los tsev ces lawv hmo ntawd ces Nkauj Ntxawm ho pw ua ntej lawm ces tshuav cov yau lawv ho tsis tau pw. Cov yau lawv kuj tseem saib ntawv pawg lug ntawm tag ces lub caij ntawd los ho tsis tau muaj fais fab thiab ces lawv kuj tseem taws. Ces thaum peb Hmoob mas taws cov teeb roj av uas muab lub kaum poom coj los tho, ces ua ib tug teeb xeeb lawv tus kav hlau khoob qhov ces muab tus teeb xeeb lawv tus khaub hlab ntawd ntsaws rau hauv ces coj mus rau rau cov roj ces mam li hlawv saum no ces mam li cig li ntawd na. Ces peb Hmoob yav thaum mas peb siv siv li ntawd, siv cov teeb roj av ces siv li ntawd ces kuj tias taws lub teeb roj av txawb ntawm lub rooj sab ntawd xwb ces sawv daws zaum ncig lub rooj ntawd. Ua ntawd ces kuj yog tias Nkauj Ntxawm saib saib thiab ces thiaj pw ua ntej lawm. Lub qhov rooj no kuj yog tias tsis tau muab kaw kom qos kiag rau thiab, tseem muab thawb rau xwb ces tsis tau qos lub qhov rooj ces tseem khoob li muaj ib ob nti, ib ob dos tej ntawd. Peb saib ntawd no ces ib tug yau li ntawm 4 5 xyoos ntawd tseem pom ib tug me nyuam yaus. Tus ntawd mas yog poj ntxoog tab sis hais nyuam yaus pom xwb ces nyuam yaus kuj tsis paub tias yog poj ntxoog thiab ces zoo. Ces nws tseem hais tias, Leej twg nyob ntawd? Ces tus hlob zog nyob lawv saib ntawd ces nws tseem nug tias, Qhov twg mas? Nyob ntawd. Ces nyob qhov twg twb tsis pom na? Ces tias nyob ntawd no ces tias, Ub, khiav ub no ces nkag rau tom tsev mov ces lub qhov rooj tsev mov tig tuaj sab tod thiab nkag rau tod lawm. Cov hlob zog ntawd los lawv tsis paub tsi thiab ces lawv xav tias, Ub, tej zaum ntshe nyuam yaus ntawd lam dag xwb tsis muaj dab tsi no ces lawv thiaj li saib ntawd nyuag chim ces thiaj pw tas lawm. Ces nyob li ntawm Nkauj Ntxawm ces suav hnub suav hmo haj yam kho siab tuaj mus zuj zus xwb ces ua rau tsis xav ua dab tsi, tsis xav ua noj haus, kawm ntaub kawm ntawv los tsis xav kawm, tsis xav mus ua ib yam dab tsi li, xav ntsoov tib qho kho kho siab ntawd, xav ntsoov tib txoj kev tuag nkaus xwb. Ces li ntawd muaj ib hnub ces Nkauj Ntxawm lawv thiaj tau mus teb, ces lub caij ntawd kuj yog hais tias yog lub caij hlawv teb tag ces yuav tua nroj, yuav nthua nroj yuav cog pob kws ces nyob li ntawm lawv tsev neeg ntawd los kuj yog tias ua teb ntau thiab ces yog tias koj yuav nthua ces nthua tsis yeej ces yuav thiaj tau yuav tshuaj tua nroj mus tua pab thiab thiaj li yeej. Lub ntawd ces lawv tseem mus tua nroj tom teb no ces thaj teb ces kuj nyob deb ntawm xa nas ntawd ib nyuag qhov pog sab tid thiab ces lawv nuj kwj ha rau sab tid mam txog thiab no ces mus txog, Nkauj Ntxawm lawv mus txog teb ces lawv twb mus tua nroj tom teb no ces mus txog tom teb na tsis nco qab nqa taub tshuaj tua nroj ces Nkauj Ntxawm txiv thiaj tias, Me ntxhais, koj rov qab mus tim tsev, koj mus nqa taub tshuaj tuaj, tsis qab nqa lawm no ces Nkauj Ntxawm thiaj li rov qab los tim tsev ces thiaj li los nqa taub tshuaj ces twb tuaj txog nram kwj ha ces nrov xuav pem qaum kev los ces Nkauj Ntxawm ntsia kiag na cas ob tug me nyuam yaus. Tus ntawd cia li thiaj tau los kiag ntawm Nkauj Ntxawm ces cas cia li rau Nkauj Ntxawm cia li tsis nco qab dab tsi li lauj thaum ntawd os ces Nkauj Ntxawm cia li muab kiag taub tshuaj ntawd coj los qhib kiag ces cia muab haus, haus ntshe twb tag qhov ntau tsawv ces ua cas Nkauj Ntxawm mam nco qab na cas Nkauj Ntxawm twb muab haus tag lawm ces niag ntawd twb ploj lawm thiab lauj. Ces Nkauj Ntxawm mam nco qab ces Nkauj Ntxawm twb muab haus tag lawm, haus tag ib qho ntau tsawv lawm ces Nkauj Ntxawm mam qab meej los na ua cas Nkauj Ntxawm twb muab haus tas li ntawd ces mam li ntuav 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 ces ntuav, ntuav los ntuav tsis tawm li, tsuas qab los ntuav tau me ntsis xwb ces zoo nkaus li tseem ua rau Nkauj Ntxawm ces cia li tsis muaj lub zog li lawm ces nkag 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 mus txog saum teb ces niam txiv nug tias yuav ua cas no ces Nkauj Ntxawm tias Nkauj Ntxawm haus tshuaj tua nroj no ces, Ub, tsis tau lauj zaum no. Ces niam thiab txiv ces tso dluav tej nyuag ub nyuag no tseg ces cia li muab Nkauj Ntxawm ev kiag los tim tsev xa nas ces ub, tsam no ces sab thiab ces thiaj li Nkauj Ntxawm txiv thiaj ev kiag Nkauj Ntxawm los mus tsev ces Nkauj Ntxawm niam lawv thiaj li qab los mus txog tsev ces ub, Nkauj Ntxawm sab heev li, tsuas txoj sia tsis tu nkaus xwb ces los txog tsev ces tsis paub muab li cas lauj, los nyob teb hoo mom thiab ces lawv thiaj tau los muab khawb lub nyuag qhov av ces muab av xwv, muab av npog tag ces tseg lub ntsej muag tawm xwb. Ces thaum ntawd ces kuj tias ib hmo ib tag hmo ntawd ces ua rau nkaus li Nkauj Ntxawm ib nyuag kheev zog, ces hais tau luag me ntsis tsawv ces mam li xub tooj mus rau Nkauj Ntxawm tus hluas nraug nyob rau tom Suav teb ces ub, ua yog yeej lawm ces yeej ces mob siab tshaj plaws li quaj li quaj xwb. Ces yeej thiaj tau teb los kiag ces nyob ntawd ib hmo ntawd kaj ntug tag kis ces Nkauj Ntxawm los kuj tseem nyob li qub zoo li qub xwb thiab. Ces hmo ntawd hnub ntawd tsaus ntuj kiag rau yav kaj ntug ntawd xwb ces Nkauj Ntxawm txoj sia tu nrho lawm. Ces hnub tom qab kiag ntawd ces yeej los kuj los tab tom los txog ntua thiab ces yeej los txog ces, o, yus tus hlub tus hluas nkauj ib txwm yus hlub hlub tshua tshua zaum no cia li tag kiag lub neej txoj sia ntawd mas yeej mam quaj tshaj plaws li. Los txog ces puag lias khawm lias xwb ntag. Txog ces quaj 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 ces quaj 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 txog qa tas li ces lawv tsis pub los quaj ces lawv coj mus pw, coj yeej mus pw. Ces hmo lawv muab Nkauj Ntxawm coj los tha ntawd ces ub, tej aub tej mas tom ntsoov qees xwb, zoo nkaus li muaj ib txhia neeg mas yeej los nyob ncig vaj ncig tsev ntawd. Tej aub tej mas yeej tom ntsoov qees ib hmo ib hmo ib hmo li mas rau cov niam txiv pej xeem ntawd tej kwv tej tij ntawd lawv tuaj zov ntawd mas yeej tsis tau luag li, zoo nkaus li yeej nrog sawv daws nyob cuag dab tsi ntawd tab sis tsuas tias tsis pom nkaus xwb os. Mas tej aub tom ces ub yuav cuag li nyob pw lug tej ntawd xwb. Lawv thiaj muab Nkauj Ntxawm tha tsuag tsuag tau ib ob hnub ntawd ces muab pov tseg kiag ces yeej uas yog Nkauj Ntxawm tus hluas nraug ntawd thiaj li tau rov qab los mus tom tsev. Ces suav txij kiag hnub lawv muab Nkauj Ntxawm pov tseg tag nrho ntawd ces yeej rov qab los mus tom tsev ces zoo li Nkauj Ntxawm txawm cia li raws yeej los mus tom tsev no. Ces yeej pw yeej los npau suav loj los hem loj los no rau yeej ces ua ces yeej ntshai xwb ces rau yeej tsis tau zoo nyob lauj. Zaum no ces lawv mam saib ces lawv tias, Ub, ntshe yog yeej tus hluas nkauj ntawd los ntag, vim hais tias thaum nkawd ua nkauj nraug nyob mas nkawd sib hlub thiab nkawd yeej tau cog lus zoo cia tias nkawd los yeej kawg rov qab los mas nkawd yuav sib yuav, nkawd yuav ua nkawd lub neej mas Tus hluas nkauj ntawd mas yeej nco yeej heev li, nco yeej tshaj plaws li, tab sis ua li ntawd mas nws rov qab los nws coj kuv tau yeej xwb ntag no ces ua rau cov laus lawv nyuaj siab tas zog li, lawv nyuaj siab tas zog li ces lawv thiaj tias ua li ntawd ces tshev ib thaj neeb hnyav hnyav tuaj ua thiab tuaj muab yeej hloov npe. Yog li ntawd lawv thiaj tau muab thaj neeb ntawd coj los ua ces muab yeej ntawd hloov npe hu ua Zeb no. Ces suav txij hnub ntawd los ces thiaj li ua rau Zeb lawv yeej ntawd tau zoo nyob tau zoo pw tau zoo noj zoo haus. Ces tsis ntev tom qab ntawd ces Zeb thiaj tau rov qab tuaj mus kawm ntawv nyob rau Suav teb, lawv tias rov qab tuaj mus kawm toj qhov nws kawm tsis tau tag ntawd. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg Hmoob tib tshua sawv daws, zaj neej neeg uas nkauj ntxawm haus tshuaj tua nroj kuv tsuas muab los tham tso tseg txij no xwb. Zaj neej neeg no yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus li. Peb sawv daws txhua leej txhua tus yeej xav tias tiam 21 no tej zaum yuav tsis muaj dab los yog tias tsis muaj tej xwm txheej zoo li no, tab sis kuj tseem muaj thiab. Kuv tus kheej kiag los kuv kuj tau pom cov tib neeg uas raug no tab sis kuv tsis tau pom sij hawm raug kiag ntawd seb zoo li cas, tab sis cov tib neeg no kuv tau pom kiag ntawm kuv lub qhov muag lawm. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg Hmoob tib tshua sawv daws txhua leej txhua tus, kuv tsuas tham los tso tseg txij no xwb, txawm kuv yuav tham qhov twg tsis zoo rau nej siab nyiam thiab siab xav los thov nej ho zam lub txim ntau pub rau kuv thiab. Es ua ib los tsaug rau sawv daws txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib rau zaj txuas ntxiv tom ntej no, ua tsaug ntau.